ninfa, hija de Peneo, quédate, te lo suplico. No te persigue un enemigo. Quédate, ninfa. Así huye la cordera del lobo, así la cierva del león, así del águila las palomas con las alas temblorosas. Cada una de sus enemigos. El amor es la razón de que te siga. ¡Ay de mí! No vayas a caerte o las zarzas a marcar tus piernas que no merecen heridas y sea yo la causa de tu dolor. Abruptos son los lugares a donde te diriges. Corre, por favor, más despacio y detén tu huida. Más despacio te seguiré. Pregunta a quien quieras. No vivo en las montañas. No soy un pastor. No soy un palurdo que vigile aquí sus reses y sus rebaños. No sabes, atrevida. No sabes de quién estás huyendo. Y por eso huyes. A mí me sirve la tierra de Delfos, claros ténedos y el palacio de Pátara. Júpiter es mi padre. Por mí se descubre lo que será, fue y es. Por mí la poesía se acompasa con las cuerdas. Certera es sin duda mi saeta. Pero una saeta es más certera que la mía, la que causó una herida en mi pecho antes vacío. Invento mío es la medicina, y por el mundo me llaman sanador, y el poder de las hierbas está sometido a mí. ¡Ay de mí! Que el amor no se cura con hierba alguna, y no sirve a su dueño la técnica que sirve a todo el mundo. Apolo se disponía a seguir hablando cuando huye en temerosa carrera la hija de Peneo, y lo dejó con la palabra en la boca. Y aún entonces le pareció bonita. El viento desnudaba su cuerpo, soplos contrarios agitaban el vestido en su dirección y una ligera brisa hacía retroceder su cabello en movimiento. La huida aumentaba su belleza. Pero el joven dios no aguanta más desperdiciar sus requiebros y, tal como le aconsejaba el mismo amor, sigue sus huellas a paso desbocado. Como el galgo que ha visto una liebre en campo abierto y con las patas busca a aquel su presa, esta su salvación, el uno, a punto de cogerla, espera cobrarla inmediatamente y olisquea las huellas con su hocico extendido. La otra duda si ha sido capturada, se escapa de las mismas fauces y deja atrás el hocico que ya la tocaba. Así el dios y la doncella. El uno es rápido por la esperanza, la otra por el temor. Con todo, quien persigue ayudado por las alas del amor es más rápido, no da tregua, acosa la espalda de la fugitiva, echa su aliento sobre los cabellos derramados por el cuello. Agotadas sus fuerzas, palideció ella, y vencida por el esfuerzo de la rápida huida, dijo, mirando a las aguas del Peneo: ayúdame, padre. Si los ríos sois divinidades, echa a perder, cambiándola, esta figura con la que he gustado demasiado. Apenas acabó su plegaria, un pesado sopor
invade sus miembros. Una delgada corteza ciñe su tierno pecho. Sus cabellos crecen como hojas, sus brazos como ramas. Sus pies, a poco tan veloces, se adhieren en raíces perezosas. En lugar del rostro está la copa. Solo la belleza queda en ella. Aún así la ama Febo, y colocando su diestra en el tronco, siente todavía temblar su pecho debajo de la nueva corteza, y abrazando con sus brazos las ramas como si fueran miembros, da besos a la madera. Esquiva, sin embargo, los besos la madera. A esta el dios le dijo: ya que no puedes ser mi esposa, al menos serás mi árbol. Siempre te tendrá mi cabellera, te tendrá mi cítara, laurel, y te tendrá mi aljaba. Tú acompañarás a los caudillos latinos cuando voces alegres canten el triunfo y visiten el Capitolio largos desfiles. Ante las puertas de Augusto tú misma te erguirás, guardiana fidelísima de sus jambas, y protegerás la encina en medio. Y como mi cabeza es juvenil, con sus cabellos sin cortar, lleva tú también siempre el honor perpetuo de la fronda. Acabó de hablar Peán. Asintió el laurel con sus ramas recién formadas, y la copa parecía que se movía como una cabeza.